Burke chwilio am gymorth. At Arsan. Arsan at Rutherford. Mendes. Tuag at Venables. Craig Williams yn clirio. Smith yna'n casglu'r briwsion. Nôl at Anthony Kay. Kay, chwilio am yr ergyd o bell. Honna yn ergyd da gan Anthony Kay. Nick Rushton. T Jones sy'n tu allan. Pas hyfryd gan Rushton. Tuag at Jones. Jones tuag at y canol. Tuag at Nigel Harris. Peniad Harris dros y trawst. Gwaith da i lawr y chwith gan Dre Newydd. Croesiad gan Jones. Rhyw fodfadd rhy uchel i Nigel Harris. Aaron Williams, gwarchod ti at Rushton. Rushton chwilio am Harris. Harris. Ennill y meddiant. Bel allan at Jones. Tuag at y postyn pella. Peniad gan Rushton. Syth at Harry Lloyd yn y gol. Robles. Cowans allan at Aris. Aris chwilio am rhediad Rushton. Camddealltwriaeth rhwng Kieran Smith ac Harry Lloyd. Ac mae Nick Rushton wedi rhoi dre newydd ar y blaen. 3 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Dryswch llwyr yn y cefn. Ac Nick Rushton yn sgorio gol gyntaf y dre newydd ers pedair gem. Rushton. Williams. Cyfle am ergyd. Bel yn disgyn i Williams eto, yr ergyd gan Williams. Wel honna mynd teg at gonel isa rhwyd. Angen i harbad. Gwaith da gan Harry Lloyd yn y gol. Nai Marsan. Wall. Wall. Teg at Venables. Venables. A'r bel ar draws. Teg at Newell. Ergyd Newell dros y trawst. Lloyd yn chwilio am Venables. Gwaith da gan Venables. Newell allan at Luke Wall, nôl i'r canol. Nôl at Venables. A dyna chi gol gan George Newell. Y Bala wedi bod yn cynnyddu'r pwysau yn y munudau dwytha. Ac efo 7 munud o'r gêm i chwarae, George Newell yn unioni'r sgôr. Gwaith da gan Luke Wall, heibio i Robles. Chwilio am Venables. Venables, cadw'r bel yn fyw. Mendes, gwaith da gan Lasana Mendes. I'r canol, bel yn ôl. At Shannon. Yr ergyd gan Shannon, yr ail ergyd dros y trawst. Gwaith hyfryd gan Lasana Mendes i greu'r cyfle. Ergyd cyntaf Shannon. Cael ei chlirio, dod yn ôl iddo fo ar ail ergyd modfeddi dros y trawst. George Hughes yn clirio. Ishmael. Ishmael heibio i Kieran Smith. Dipyn o le flaen Seli Ishmael. Sian, go on Sian! Ismael chwilio am yr ergyd, o dyna chi gol gan Zeli Ismael i gornel isa rwyd, heibio i Harry Lloyd. Da ni yn mynd i mewn i'r amser sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Ismael heibio i Kieran Smith yng nghanol y cae. Mi agorodd y lle o'i flaen o. A nath o ddim camgymeriad efo'r ergyd. Ac ai dyna'r gol sy'n selio triffrwynt i Drenewydd.